Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv nkauj muam sawv daws nyob thoob plaws hauv ntiaj teb qab ntuj no. Tus tshuaj no ces kuv yeej pom Hmoob sawv daws ib txwm cog cog na. Leej twg los kuj cog kuj muaj, tab mas muaj ib txhia kuj paub siv, ib txhia kuj tsis tau paub siv na yom. Tus no ces nws raws li lawv cov laus qhia ces nws yog tus tshuaj uas qua mis, nws paim qua mis, koj muab de ces nws paim qua mis na. Tus no kuv twb qhia muab thaij ib zaug ua ntej los ntawd lawm thiab mas kuv qhia los mus txog rau qhov uas siv los mus rau ntawm tus tib neeg uas tes taw sib qhaib lossis tus tu leeg ntawd mas kuv twb qhia ib zaug rau nej ua ntej lawm. Ib daim video kuv twb thaij ua ntej lawm thiab mas hnub no kuv yuav los qhia txog rau qhov kev siv hnub no. Nej muab tus no na, tus no yog ib tug tshuaj uas muab raum nej lub raum lossis nws ua hauj lwm tsis zoo lawm, lub raum no tsis yog muaj pob zeb na, lub raum no nws ib yam lub raum tsis muaj zog. Lub raum tsis muaj zog ces nws tso zis muaj ntsis daj daj lossis tso zis liab ploog muaj ntsis ua zis ntshav na, tso zis ntshav na. Nej muab tus no coj los haus, muab coj rhaub haus na. Tus no kuv siv thiab kuv haus lawm mas nws kuj tsis iab na. Nws kuj tsis iab, nej muab tus no coj los, muab cov nplooj no lwg kom tag nrho na. Ces nej muab tus kav ntawd coj los rhaub rau ib luaj lauj kaub ces nej haus xwb. Yog tus hum mas haus ib ob lauj kaub no nws yeej tsis tso cov zis rov qab ntshiab tuaj na. Tus no yog ib tug tshuaj mob raum raws li lawv cov laus qhia, mob raum tso zis ntshav los yog tso zis daj daj zis ntshav ntawd. Mas lub raum nws thiaj mob os thiab nws txoj hlab raum nws lim tsis zoo, lub raum nws lim tsis zoo mas nws muaj mob rau lub raum ntawd nws thiaj li tsis muaj zog, nws thiaj li lim tsis tau yus rau cov zis lossis nws ua paug rau nws thiaj li ua ntshav li ntawd los ntshav li ntawd mas nej muab tus no coj mus siv na. Tus no kuj tsis paub npe tab mas lawv hu ua tus nws tshuaj uas qua mis lossis tshuaj tsis muaj txha xwb. Tus no tus yav kav mos no nws tsis muaj ib yam nws mos mos no tsis muaj txha na. Ho lub paus mas nws thiaj li muaj xwb mas nej muab tus no coj mus siv na. Nej saib tus no nej cog tau ces nej muab tus no na. Cov no muaj ob yam, ib yam nplooj daj, nplooj txaij txaij na, ho yam no mas yog yam nplooj ntsuab ntsuab xwb. Nej muab yam nplooj ntsuab ntsuab no coj los mus siv na. Cov raws li lawv cov laus qhia thiab ntawd mas yeej yog siv los mus rau ob yam no, tus leeg thiab tes taw sib qhaib thiab los mus rau tus mob raum, lub raum nws kho kom lub raum nws zoo nws txhob tso zis ntshav, mas yog muab tus no na. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg nej sawv daws saib tus no coj mus siv. Tus muaj mob los coj mus siv, tsis muaj mob los coj mus cog. Ua yuav siv ntxov siv li los nyob ntawm yus na. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg nej ho saib tus no coj mus siv na. Nej tus nyiam saib thiab nyiam soj qab los ho saib mus, ho tus ho tsis nyiam saib kuv tej tshuaj no los kuj tsis ua cas na. Tus hais zoo hais phem los yeej muaj thiab, thiab mas kuv yeej qhia dawb paug, cov kuv qhia no ces kuv yeej qhia cov uas kuv yeej ib txwm siv los mus thiab lawv cov laus yeej qhia kuv siv xwb. Kuv tsis yog mus thaij tej nws tshuaj dog dig coj los mus qhia rau nej na. Yog tias thaij muaj ib txhia thaij tej tshuaj dog dig xwb ces nws tsis yog zoo tej yam mob ces coj mus kho los muaj mob rau nej lub cev lossis nej tus kheej. Ces tus ntawd kuv tsis nyiam yuav mus thaij tej tshuaj dog dig, cov twg kuv siv kuv thiaj qhia rau nej xwb, ho yog kuv tsis tau siv ces kuv yeej tsis qhia na, thiab kuv tsis paub, paub tsis meej kuv yeej tsis qhia rau nej. Ces nej saib tus no coj mus siv na. Cov nej paub siv lawm los thov zam lub txim, cov tsis tau paub siv los nej ho coj mus siv raws li qhov kuv qhia ntawd. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg nej pab txhawb nqa kuv thiab tiv tas thiab ho soj qab saib na. Ua tsaug sawv daws nyob zoo.